¿Qué es algo jodido que presenciaste cuando eras niño y no te diste cuenta hasta que creciste? Un payaso vino a mi fiesta de cumpleaños. Tenía 2 años y el payaso sacó lo que los niños creíamos que era una pistola de agua, pero era una pistola de verdad. Procedió a tomar los relojes y carteras de todas las mamás y se fue. Esto fue en México. Entré y encontré a mi mamá sentada en el piso, llorando, sosteniendo un cuchillo de carnicero apuntando hacia su pecho. Yo tenía 5 años. Mi hermano sostenía que era normal comer cereal con agua en lugar de leche y que era mucho mejor. Comí cereal con agua como un idiota hasta los 16 años. Estoy bastante seguro de que mi maestro de 6º grado era un pedo. Lo recuerdo claramente tratando de convencerme de que tenía que ir a su casa para probar el videojuego del que le estaba hablando en el autobús en una excursión. Pensando en ello, se siente tan espeluznante.